2-абилеб бутӀа. Шамил имамас бо гӀуцӀи ва АхӀулгохӀда ккараб рагъ. Шамил имамлъун вищи. Шамилида цӀар чӀван цӀалана алхӀам. Унсукулуса НурмухӀаммад Дибири. ХӀамзат имам шагьидлъун чанго къо ингун, 1834-абилеб соналъул сентябралъул ахиралда ГӀещдерил мажгиталда Дагъистаналдаса гӀемерал гӀалимзаби данделъана. ЦӀияв имам вищизе рачӀаразда гьоркьор рукӀана ГӀашилтӀаса ГӀабдулла, ЧӀиркъатӀаса Къурбан МухӀаммад, Игьалиса СагӀид, КӀаратӀаса Гъазияв Дибир, ГьоцӀалъа Худанатил МухӀаммад, Колоса Сурхай, Гьарадерихъа НургӀали, Гьигьалъа Къадиласул МухӀаммад, Аргъваниса Абакар Дибир, Дануха ИмангӀали, ТӀиндиса ХӀажи МухӀаммад, Харахьиса МухӀаммад Амин, Къарахъа ГӀабдурахӀман, ЦӀунтӀаса Кинха, Акнадаса АхӀмад-хан, Силдиса ГӀали ГъалбацӀилав, ЦӀобокьа Булатилав, Унсукулуса НурмухӀаммад ва ЧӀегӀерав ХӀожо, Къедиса Башкъанди ва цогидал магӀаруллъиялдаго цӀар бугел гӀалимзаби. Данделъараз Шамилида абуна: «Имамлъи тӀаде босизе кколилан». Шамилица жаваб гьабуна: «Имамлъун вищичӀого дун имамасул кумекчилъун тани лъикӀаб букӀина. ГъазимухӀаммадилги ХӀамзатилги кумекчилъун вукӀарав гӀадин, дие лъабабилев имамасулги кумекчилъун вукӀине бокьила», – ян. Жидеда гьоркьов бищун имамлъи гьабизе мустахӀикъавги, лебалавги, гӀелму-лъай бугевги Шамил вугилан абуна гьез. Шамилица цинги Игьалиса СагӀидида абуна имамлъи тӀаде босун лъикӀилан. Шамилица цин Игьалиса СагӀидида абуна имамлъи тӀаде босун лъикӀилан. СагӀидица инкар гьабидал, Колоса Сурхай вищун лъикӀилан кӀалъана Шамил. Амма гьезги абуна имамлъиялъе Шамилидаса мустахӀикъав чи вукӀинарилан. Шамил имамлъун вищизе киналго разилъана, амма имамлъиялъе гьесие къотӀи гьабизе дагьалъги цӀикӀкӀун гӀалимзабиги ахӀун, нахъеги данделъизе хӀукмуги гьабуна. Цо заманалдасан гӀемерал гӀалимзаби Херехьдерил мажгиталда цӀидаса ракӀарана. Данделъаразул хӀукму цойиде ккечӀо. КъотӀи гьабуна доб заманаялъул мужтагьид, кӀудияв гӀалимчи Хъварщиса Загъалав гьениве ахӀизе ва гьес гьабураб хӀукмуялда киналго нахърилълъине. Мажгиталде вачӀаравго Загъаласе рагӀи кьуна. Гьес абуна: «Я, дир диналъул вацал! ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеда амру гьабун буго лъабгояв сапаралъ индал, гьезул цояв имамлъун теян. Хирияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалдаги абулеб буго: имамлъун вищулев чи божи бугев, Аллагьасукьа хӀинкъарав вищеян». Гьединавлъун жинда Шамил вихьулиланги абун, Загъалас гьесул квер ккуна ва данделъаразул цӀаралдасан имамлъун тезе Шамиле къотӀиги гьабуна. «Я, дир вац Шамил, – ян абуна Загъалас, – дун хӀинкъун гьечӀо гьаб къотӀиялъул хатӀа ккелилан. Бищун дун хӀинкъараб жо буго дур амруялъул ахир. Дур къуватаб боги гӀедал, хӀукмуги билълъиндал, кинабго ихтиярги духъе щведал, гьеб кинабго Аллагьасдалъун букӀин кӀочон тоге. Гьеб кидаго тӀаса унарилан дуда ракӀалдеги ккоге. РоцӀцӀиналда хадуб кьерхинги букӀунеблъи лъазе ккола». Дида лъикӀго лъала цересел гӀадамазул ва халифабазул тарих. Бану Умайятазул халифалъи халкъалъе зулмуялде сверидал, Аллагьас гӀаббасиязул хвалчадалъун гьеб тӀадбуссинабуна. Ахирги тӀалъи сабаблъун гӀадамал чӀвайдал, гӀаббасиязул хӀукмуги биххана. Гьебги кин ккараб? Халифаталъул амру инсуца васасде тӀамун тедал, гьес эмен чӀвана. Халифас вазирасде тӀамун тедал, гьес халифаги чӀвана. Питнаялдасан мун нахъе чӀвазе ккани, дуца гӀадамазул ургъел цогиязде тӀамун тоге. шаргӀияб изну гьечӀого чиги чӀваге. Дуца тӀатарал хӀукуматчагӀазе гӀадамаздаса дуниялалъул боцӀи цебе гьабизеги тоге. Я, БетӀергьан Аллагь, дуца Шамилиде, дурго лагъзадерие гӀадлуги гурхӀелги илгьам гьабе. Дуца гьесул хвалчадалъун зулмуги пасалъиги исламалде данде рахъинги тӀаса инабе. Муъминзабазда тӀад Шамилил амирлъиги, дуца гьезул лъималазулги лъимал гьезда хадур гъезегӀан халат гьабе», – ян. Гьеб мехалъ Шамил ракӀ бекун гӀодана. Гьесул гӀодиялъ киналго данделъаралги гӀодизаруна.